Hayya 'alal falah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Manga pagari ami a tomatandang sa mapiya a pamamakin'gan. Isa a dii tano imbebembago sangkaya so masagad rktano a btad. Na go giyangkaya katatago tano ko manga torogan tano. Na giyangkoto a andamanaya i makabagr angkoto a niyat tano. Sa giyangkai a maoolaola tano a katatago tano ko manga walay tano, na onot-onot aya ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kagiya aya pandoan o Nabi na angkoto a kakadn tano ko manga darpa tano. Na di ka malalapis ko katatago ka sa walay sabap sangkoto a kapiya a kapakapniyat ka. Na pmbalasan ka o Allah. Pd pn a pniyatn tano na angkoto a intidharul faraj min Allah. Giyangkoto a kananayawa tano sa giyangkoto a kipokasaan sangkaya margn. Na ibadah, simba oto. Oto opama na nanayawn ka sa so Allah na pokasn ka niyan sangkaya margn a so masagad, ka kagiya sii niyan matatago sa tangan o Allah a khapakay a mapita na pakadaan iyan. Khapakay pman a pira gawii, khapakay pman a saolan, dowa olan. Na magagdam ka angkoto a kapapasang rka. Na pniniyat ka a giya na pokasn bo o Allah, na angkoto a kaniniyatan ka on sa nomanayaw ka sangkoto a kapokasa o Allah sangkaya margn na simba oto ko Allah. Na mbalasan ka o Allahu Ta'ala. Ka kagiya di bo ikidi on, ka antonaa i isoin ka. Na pakapiyaan ka a ginawa ngka, pakapipiyaan ka angkoto a niyat ka. Pd pn a pniyatn tano na angkoto a gii na miyakaogop ka sa kasiyapa, kapsiyapa ko niyawa o manga Muslim, niyawa o manga taw. Ka kagiya pd sii ko siyapn a importante dn na so manga niyawa, so aya maana niyan na manosiya. Na pd aya ko importante a siyapn. Ka kagiya amay ka di a masiyap, na antonaa i da a kapagintaw, da a kapagagama, da a kakoyagan, amay ka da a manga taw a pmbarasimba, amay ko da a manga taw a pkoyagan. Na giyangkoto a kakadn ka sa walay, na miyakaogop ka ko kiyasiyapa ko niyawa o manga Muslim. Ka giyangkaya doniya imanto, na ilayin tano ka oman dn i ingd a pagisgon angkaya sakit, na aya mala a sabap, na sabap sangkoto a kaploolo ka. Angkoto a di kapakasmbosmbor o manga taw, na aya miyakagagaan a kapagisg angkaya sakit, sa sabap sangkoto a di kapakaploolo ka. Sabap sangkoto a di kapakatotoona. Pd pn a pniyatn tano na angkoto a, aya maana niyan na al-akhdhu bil asbab, angkoto a kakowa ko manga sabap. Na pd aya manga sabap a inokitan tano. Aya maana niyan na kakasiyap o manga taw angkaya kakadn tano ko manga walay tano. Na pd pn a pniyatn tano na angkoto a katawakal sii ko Allah. Miyanarig tano ko Allah ko oriyan o kininggolalan tano sangkoto a kiyaokiti tano sii ko manga sabap. Kaoto. Na giyanan, aya maana niyan na isa pn a pniyatn tano na angkoto a makatawbat tano. Nggalbkn tano oman isa na makatawbat ko manga dosa niyan. Ka kagiya so Allahu Ta'ala na pitharo iyan a da a misogat rka. Na inonta a ba di phoon sii ko ginawa ngka. Da a misogat rkano a tiyoba a ba di phoon sii ko ginawa niyo. Fabima kasabat aydikum. Sabap sa giyangkoto a miyasokat o aya maana niyan na manga lima niyo. Sabap sa giyangkoto a opama na mimbaradosa so manga taw, na so kiyambaradosa iran, na piyakatalingoma o Allah angkaya tpngalagid ai. Giyangkaya kon a tpngalagid ai, na aya maana niyan na limo ini ko miyamaratiyaya. Na siksa ini sii ko manga kafir. Giyanan, manga loks akn, manga pagariya, i so pkisogat ko mu'min, aya maana niyan na mapiya, na mapiya on oto, ka kagiya aya maana niyan na pnalamat. Na o so pkisogat on a marata, awid a akal, na mapiya on mambo oto kapsabar. na angkoto a kapakasabar iyan, na aya maana niyan na pmbaloy ron a mapiya. Na mipokasa tano goni, insha Allah, na aya mapiya na giyangkoto a makaniniat tano. Na giyangkoto a aya maana niyan na miyananggila ka dn, na o ba ka pman khasogat, ba lagid aya a sakit, na mbiyoran tangka sii ko Allah. Kagiya da a kisogat rktano a inonta bo sa aya maana inimasad o Allah. "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Tharoa angka ya Muhammad, da a kisogat rktano a inonta bo sa inisorat o Allah a bagian tano. Na da o ba sa ginawa ka kagiya aya maana niyan na miyananggila ka, inonotan ka so pandoan o manga ulama, pandoan o aya maana niyan na manga olowan, na apiya antonaa i miyaolaola, na da a aya maana niyan na kapnditan ka, ka kagiya aya maana niyan na ininggolalan ka a giyangkoto a pagokitan a inibtad o agama tano a agama Islam. Na mbiyoran tangka sii ko Allah. Pangnin tano sii ko Allah a magaan a kimblagan tano sangkaya sakit. A so masagad rktano san rkano so rinaw na kalilintad na kapipiya ginawa. Pokos kano dn pzalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.